Dzień dobry. W ramach zamojskiego czytania przeczytam bajkę Jeana de La Fontaine Lis, małpa i zwierzęta. Gdy król lew skończył życie, syt mordów i chwały, ogłoszono bezkrólewie. Zwierzęta na elekcję tłumnie się zebrały, lecz skąd wziąć władcę, nikt nie wie. Dobyto z puzdra koronę, smok przy niej czuwał na straży i zwierzęta zgromadzone, począwszy od dygnitarzy, jeły próbować koleją, komu w niej będzie do twarzy. Lecz niebawem musiały rozstać się z nadzieją czworonogie kandydaty. Ten miał głowę za wielką, a tamten za małą, ten zaś był szpetnie rogaty. Wtem małpa dłonią zuchwałą po koronę sięga śmiało i zaczyna dla pustoty różne psoty. Kozły wywraca na kształt pajaca, jak derwisz się kręci bez tchu i pamięci i zdjąwszy koronę z głowy, jak przez obręcz skacze żwawo. Zwierzęta w śmiech, brawo, brawo, to nasz król, wiwat, król nowy. Lis nierad był z wyboru, lecz razem z drugimi musiał złożyć przysięgę i powinszowanie. Rzecze zatem do małpy: najjaśniejszy panie, jest tu skarb blisko. Złożyli go w ziemi waszej królewskiej mości poprzednicy. Ja jeden tylko o tej tajemnicy pewną posiadam wiadomość. I jeśli chce król jegomość, natychmiast miejsce pokażą, gdyż w całym świata obszarze znanym jest prawo, że skarb znaleziony idzie na własność korony. Żaden monarcha skarbami nie gardzi, nowo wybrany tym bardziej. Więc małpa w myśli już liczy ogrom zdobyczy i w trwodze bierze za lisem co prędzej, by dworska tłuszcza skarbu nie rozkradła. Tymczasem zamiast pieniędzy w wilczy dół wpadła. A lis rzekł: gdy nie umiesz radzić samej sobie, czyliż drugimi rządzić ci przystało? Unieważniono wybór w tejże dobie i jednomyślną uchwałą do kronik gwoli wieczystej pamięci wpisano z wyciśnięciem kanclerskiej pieczęci słowa, które lis wówczas wyrzekł w zwierząt gronie, że małpa zawsze małpą, chociaż i w koronie. Dziękuję.